Mwazuka bwanji mwauno nyengo tentha komanso adzuwa ipitira madambiri komanso kukhawa changululu masanawa komabe mwauno kuzizirabe pang'ono ndipo ingozi imeneyi ipitiranso usiku uno. Izikhe imwe ifo mdziko muno mulandira mphepo zomwe zibwesa nyontho manchochepa fika madambiri a mdziko muno kugwemsa madambiri kuzikhala kwa dzuwa ndithu mitambo yochepa komabe tembengo ofunda masanawa madambiri. Mwauno kwazizira ndithu matikowana 14 ku Blantyre kuzomba komanso kumulanje kwazira oposerapo kulongwe kunchinji kukasungu kunchisi kunzuzu komanso kulumpi matikowana 10-15 madambiri amphere mwa nyanja. Dzuwa tilembezero mwauno kupitirira kuomba madambiri aigaya kumwera igaya pakati mphere mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Dzuwa limene lipitiranso masanawa madera ochuluka mdziko muno igaya kumwera pakati mphere mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Kuti nthatu masanawa madiriko kwambiri kwezera ma 32 kwa Ngabu ndi kunsanje. Nyengo tentha ikhalaponso madambiri amphere mwa nyanja matikowana 30 kumangochi Salima Nkhotakota Nkhatabe komanso Kalonga. Nyengo ofundirapo pang'ono ikombezera kunzuzu ndi kulumpi matikowana 23. Pano zengo zomwezi tsiku labwino.